1 Aspetta, mi piaccio la scelta Allora, to! 23 18 7 3 14 22 22 23 24 25 25 26 27 28 29 30 30 30 30 30 30 30 30 30 31 32 31 32 32 32 31 32 32 33 33 34 34 35 33 33 33 33 34 35 35 35 34 35 35 35 35 35 36 35 Siamo pronti. Siamo pronti.